Gdje ste ljudi? Dobrodošli u drugu epizodu na Serbian Show kanalu. S vama je Čepo. Danas ćemo raditi tutorial i to prvi tutorial, a on je kako ubaciti svoj skin u Minecraft Pocket Edition. Pa hajde da počnemo. Prvo što vam treba je aplikacija Skin Stellar. Nju možete skinuti preko Google Play prodavnice. Kada je instalirate, onda uđete u nju i na primjer ukucate Jole Full TV, na primjer to ukucate i izađe vam skin Jole Full TV-a. Ako hoćete da ubacite taj skin, pritisnete Save Skin, pa ovo će vam izaći Skin Full Overlay i to pritisnete i sada je to skinuto. Kada to uradite, uđite u Minecraft. Kada ste ušli u Minecraft, uđete u ovo drugo i tu će vam izbaciti ovako praznu sličicu. Ovo je moj skin i vi pritisnete na nju i ući će vam u slike i pritisnete na skin koji ste instalirali. Evo, ja sam na ovaj i evo ga, to je skin Jole Full TV. Ako hoćete se uverite, evo mogu vam i pokazati. Ovo je moj svet u kreativu. Evo kao što vidite, sad ću vam pokazati. Evo ga. Sve je isto kao i pravi skin Jole Full TV-a. Evo vidite. Sad ću vam ga pokažem pozadi. Evo da vidite i to. Evo vidite. Evo vidite, sve je isto, sve ima. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao!